buonasera ma la mia bionda com'era sul trono comunque sono troppo troppo contenta per lei giuro tanto buonasera ma la mia bionda com'era sul trono comunque sono troppo troppo contenta per lei giuro tanto buonasera ma la mia bionda com'era sul trono comunque sono troppo troppo contenta per lei giuro tanto buonasera ma la mia bionda com'era sul trono comunque sono troppo troppo contenta per lei giuro tanto Grazie per la visione!